Saluran kusuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, Puasa seger bener. Apa hukum? Kan pembukaan. Enak ya puasa mah ya. Enak puasa. Adem hujan mulu. Masya Allah. Iya, jadinya wah. Tapi gua kemarin telat gua bangun sahur. Bangun sahur. Ada. Apa dikasih? Apa dikasih? Elah elah. Sama penonton dah. Gua sahur tadi telat bangun. Enggak apa? Gua tidurnya kemalaman. Lah, bisa begitu. Ya iya, makanya begitu gua bangun gua tau-tau udah azan subuh. Ya, emang apa? Udah akan be, orang apa telat mah. Ya batal. Batal. Tapi puasa sekarang. Puasa. Alhamdulillah. Gua biar kagak sahur, puasa Ya, tetap. bagus. Enggak ngaruh gua mah. Iya. Jangan Gua mah kayak kalau- bocah kecil. Gua mah kalau sama nahan lapar kuat. Gua yang kuat apaan? Wadon. Bikin nafsu gue ya, waduh. Iya. Tapi nih ngomong-ngomong telat gue punya cerita. Cerita apaan? Cerita tentang orang telat. Cerita begini nih, lu mau denger kagak? Iya, boleh boleh dah. Sambil tidur. Kali dia penonton mau denger juga. Bisa. Jadi ceritanya nih ada kayak ini mau di Inggris, Buset, jauh amat di Inggris. pasukan Inggris. Terus? Lagi mau apel. Apel apa nih? Apel tuh upacara. Oh, upacara, Nah, kalau iya. Ah. pasukan kan begitu. Nah, di Inggris tuh apa? Zaman dulu kan orang kalau ini nggak pakai motor, nggak pakai kendaraan, pakai kuda. Iya, Di terus Inggris, prajurit pada Iya. pakai kuda. Jarak barak sama tempat apel jauh. terus Wah, ada kali 20 kilo. jauh amat kok. Jauh. Terus Wah, akhirnya udah nih. Pas begitu baris, semua barisnya ada 10 pasukan kagak ada. pada kemana? Itu telat. Oh, telat. Wah, ini kemana nih 10 pasukan? Iya, Kata terus komandannya kan. Nggak lama datang satu lari. Wah, apa yang ngos-ngosan. lah kaki capeknya ya. Iya, setengah capek. Terus Lapor komandan. kok gue kegedik ini gatel eh. Budis lu. Iya. Terus apa lagi? Lapor komandan. Terus Saya izin telat. Kenapa kamu telat? Tadi di jalan saya udah naik kuda. Terus ya karena perjalanan jauh, kuda saya mati komandan. sedih amat. Iya. Jadi saya dari sana ke sini jalan kaki. Iya. Aduh, kata komandan. Ya udah kamu masuk barisan. Nah, nggak lama datang lagi. Pasukan yang kedua. Wah. Sama lari ngos-ngosan juga. Kamu kenapa telat? Lapor komandan, izin telat. Iya kenapa? Ya itu tadi saya udah naik kuda dari barak sini nih. Cuma kuda semalam saya lupa kasih makan. Terus Kudanya mati. mati lagi. Iya mati. Ya. Saya kesini lari. Terus Sama alasannya ya. Heeh. Bingung kan? Oh iya iya udah, baris kata komandan. Datang yang ketiga. banyak amat yang Kan ada telat. 10 yang telat. Dah. Datang ketiga. Wah, pas ketiga datang. Sama, ngos-ngosan juga. Alasan Kamu apa? kenapa lagi? Lapor komandan, izin telat. Iya kenapa? Tadi saya udah naik kuda komandan. Cuma kuda saya lupa saya kasih minum. Mati kehausan di jalan. Lagi. Terus Saya kesini lari. Kata komandan udah tiga alasannya kuda mati semua. Iya, terus? Ya kan? Datang pasukan keempat ceritanya sama. Pasukan kelima cerita sama. Sampai pasukan kesembilan ceritanya sama. mati juga tuh Kudanya kuda. pada mati di jalan. Kesini lari. Terakhir datang pasukan ke-10. Gimana kuda? Kudanya nggak Ya, mati. Dubok, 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 dubok. Komandannya apa? Ini kudanya ada, tapi kok telat ya? Lapor komandan, izin telat. Emang kenapa? Kuda kamu kan nggak sakit. Iya komandan. Cuma tadi di jalan ada 9 kuda yang pada geletakan, saya benerin dulu. Jadi telat. Ah, kuda mampus.